Estamos en contacto con nuestro querido amigo mbo'ehára Miguel Fernández, que es precisamente hermano de Ramón Silva. Miguel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Yo soy Ramón Silva. Justamente él está de visita conmigo hoy, en este domingo. Me avisó que vos estarías al aire con tu programa y esta oportunidad quise saludarte, amigo. Buenas tardes a vos y a tu audiencia. ¿Cómo están? Pero muy bien, Ramón, y más todavía escuchándote, ñanemopirĩmba añetetehápe ajépa ha este romog̃uahẽ ndéve ajépa pe mbarete ha tove Ñandejára ha isy nde eroviaitéva pe Tupãsy Ka'akupépe, tomog̃uahẽ ndéve pe tesãi rehekáva hína heta tapicha kuéra este la sociedad completa oĩ peteĩ gran preocupación la nde salud-re aipota oipota hikuái rekuera ha rehenduháicha oparupiete lo mitã oñembosako'i ojapo pe ikatumía hína ikatu hag̃uáicha oñembyaty pe pirapire reikotevẽva ndaha'éiva michĩ hína mbo'ehára. Upeichaite che irũ, problema de salud que en el 2001 ajapo quimios ha rayos ha upéramongo un año y medio, 2 años nañe'ẽvéiti ha ojapo 5 años, gracias a Dios y a los hechos milagrosos, porque creo, tengo mucha fe, volví a recuperar la voz, volví a trabajar, regresé al canal, a todas mis actividades, pero hubo secuelas, consecuencias. Che rendúpa reína? Sí, ahendu, ahendu. Sí, señor. Daño, daño colateral ja'e chupe. Colateral, chamigo, ha ojapóngo chéve hikuái kuri pe glándula-pe, amígdala-pe katu. Pe amígdala ojapo hikuái rayo, radio, radioterapia convencional. Ha upévango che rapýpe, che ahy'ópe, hyepýpe ha okápe, ikamambu, lleno de ampolla, ha ndaikatuvéi amokõ mba'eve, ndaikatúi hay'u. Y fui bajando de peso de 80 a 70, 60, 55, entonces deshidratación grave, anorexia con 45 kilos, ha ajerrecupera jey upégui, añeha'ãmbaite, y ahora después de 5 años me sale che rapyhaguépe pe rayo, pe che kangue, che rañykã kangue, upéva okái ohapy pe radiación, ha péva pe radiación ojapo chugui hueso omanóma, okái, necrosado oje'e chupe. Necrosis. Necrosis. Okái, ha péva pe che kangue kaigue oñeguenohẽ'arã, o si no itujúta upépe. Entonces, urgente hay que ir a la cirugía he'i, pero ajeprepara la cirugía-rã, ramo ipahápe este ndaikatuvéima ko che rete oaguanta una cirugía, ni una quimio, ni un rayo. Ha osẽ upépe arekoha problemas del corazón o arritmia. Ha umíva umi mba'e ha upekuévo ndaikatuvéima ajapo quimio, rayo ha ojo'apaite upéva complejo oje'éva. Oñesoluciona mbara'ỹ'arã chéve. los problemas del corazón, si mínimo la cantidad de sangre sístole y diástole hi'ache héra. Pe 100% oipyte pende válvula pe tuguy ha 100% opoijey va'erã. Ha mínimo 50 va'erã upéva. Ha che katu opoi 21-nte. Ha che péicha aikéramo la cirugía-pe, apytáta mesa ári. Héẽ, nereaguantamo'ãi. Naaguantamo'ãi, che ruguypáta upépe ha punto de coagulación avei upéva pe rejehakuévo ocoagula'arã. Ha che la che ruguy ndaipóri noĩri en condiciones ocoagulávo ha che ruguypáta pe cirugía aja. Ipya'evéta la desangrado que la cargado de sangre térã transfusión. Péicha oexplika chéve he'i chéve umi especialista-kuéra. Ha upéi katu ojejapo análisis ha ojejuhu avei oĩha peteĩ tumor pyahu, tumor maligno. Ha ipahápe oñekomplikapa, upe tumor upéva urgente aike'arã cirugía-pe ojepe'a hag̃ua. Ha ndaikatúi. Entonces ko che asegurada la muerte. Ha he'i che peteĩ cardiólogo ha peteĩ cardióloga especialista, ne neaguantamo'ãi rejapómante arã peteĩ corazón abierto oñemoĩ arã ndéve marcapaso peteĩ mokõi mbohapy rupi reaguanta hag̃ua la mesa ári. Se complicó todito ñanemondýi umi mba'e umíva ha umíango hepy. Entonces, he'i che la especialista-kuéra, jahupíta la nde cantidad de sangre con ejercicios para el corazón, fisioterapia héra upéva. Entonces, añepyrũma'arã upéva ko'ág̃aite ha upéva hepy ejercicio para el corazón. Ha upéva ojupi'arã ohóvo por lo menos 50% peve pe tuguy omombo'arã. Upearã aikotevẽ mínimo 15 días. Ha upéi katu ojehecharã pan hi'ã che héra peteĩ ñande ruguýpe moõ moõmapa oguejy upe infección metástasis oĩva che rañykãme. Ha nosẽi, gracias a Dios, pe análisis de sangre rupive ndaipóri ni peteĩ, ni che próstata, ni riñón, ni páncreas, ni peteĩ hendápe. Hesãimbaite upe rupi. Upéi oĩ en imágenes. Ha upéva ko'ẽrõ ae ojekuaáta. Ha entonces oiméramo ndaipóri ikatúma oñemoñepyrũ upe quimio. Pe quimio ojejapo arã cada 15, cada 21 días. Ha péva peteĩ quimio ipyahúva ha upekuévo avei ojejapo arã como no aguantamo'ãvéima la che rete peteĩ radioterapia convencional ojepuru arã peteĩ especial va hérava nuclear. Entonces peteĩ arroz ra'ỹi joguaha oñemoĩ va'erã pe tuguy akãme ha upépe computadora rupive okapúta upéva ha pe michĩmínte oitypáta ohapypátama he'i. Bueno, umíva umi mba'e hína, ipukuvéko ohóvo. Pero Hepy umíva jepa. 21 día, cada 21 día ojejapo va'erã. Upéva he'ise 4. Ha aime va'erã bien alimentado, carne roja, carne blanca, polvos químicos, ha ha'uarã hupiarã de peso, che aguereko 62 ko'ág̃a, en 15 días rehupiarã por lo menos 10 kilos he'i chéve hikuái, ndareaguantapa hag̃ua cuánta complejidad oĩva. Pero he'i hikuái la especialista-kuéra eñepyrũma'erã la quimio. porque okakuaa ohóvo pe nuevo tumor. Aime pe complicación upévape, entonces oñemoĩmba en condiciones hikuái ha oñomongeta ñamoñepyrũna ñacambiána kua ko antibiótico, ñamoĩ ko otro, ñanohẽ péa. Experimentación de punta a punta, pero con conocimientos de oncólogos paraguayos más avanzados. Entonces, che ha'e, muchas gracias a todos ellos, y esto va a ir larguísimo. Moõgui piko che, che Dios ha'e, anohẽta apagapa hag̃ua tanto, tanta alimentación tan cara, ha la seguro médico ko umíva ndopagái. Péva odistribui pe pohã. Ha la pohã ningo ojasegura chéve, pero la alimentación nahániri. Entonces es un poco difícil. En la parte económica es muy dura y difícil. Y, pero la parte espiritual, upépe katu aikotevẽ la oración de todos los grupos, de los jóvenes, de los niños, taha'e ha'e ani hag̃ua ikangýtei ko che fortaleza espiritual. Ajerovia Ñandejárare ha Tupãsy rehe, ha'ekuérango oĩ chendie con hechos milagrosos alrededor todos los días ngo che jerére ahechakuaa upe aĩha en gracia divina. Ko'ág̃a añe'ẽ aína, pero ndaikuaái che en ocho días más ikatútapa añe'ẽ, porque ikatu aike intubación-pe, porque okakuaa ohóvo pe tumor, ha upéi ndaikatumo'ãvéima amokõ, ndaikatumo'ãvéima arrespira, entonces oñeme'ẽ'arã chéve tembi'u jurukua rupi, o sino che py'akua rupi, entonces ndaikatumo'ãvéima añe'ẽ, entonces che ñe'ẽngatu ndéve ko'ág̃a ikatu reheve, pero puede ser en una semana ya no pueda, esa es mi realidad y dejo a cargo de Dios y la Virgen mis peticiones, mis ruegos, ha'éngo odecidíta, ipópengo oĩ ko che rekove, mi vida. Aservítaramo chupe upéi, ha'e he'íta chéve, aservíramo chupe con regreso a la vida, entonces oĩmba ipópe, che péichama oĩ ha'e ahávo, y esta oportunidad para salir con tu audiencia y esta radioemisora, gran amigo, ha'epaitéma ndéve la che situación. Resẽ arã tenonde gotyo pe nde espíritu porãiterei ha ejerovia pe Ñandejárare ha upéva ome'ẽ ndéve este mbarete ajépa porque hetámango rehasa asy ajépa ha Jaikuaaháicha opokómante arã ñande autoridad-kuéra korasõre, he'iháicha ñande domingo pasado roñemongeta mbo'ehára David Galeano Rivera-ndi ha ha'éngo ojerure umi Itaipu, umi entre umi Jasy retã, umíango heta oreko la viru ha ikatu omog̃uahẽ ko'ág̃a la tekotevẽ hína, ndaha'éi upe rire ha Upépengo ikatu ajépa la ndofaltái ndéve, ndofaltáirõ ndéve mba'eve, ha pe espíritu erekóvare, pe fe erekóvare resẽ arã péagui mbo'ehára. Todo un país, nde'ime'ã eñeme'ẽ en cuenta mba'eichaitépa ejehayhu ha mba'eichaitépa lo mitã ajépa nde reko en alta estima. Nde ningo peteĩ este gran prócer ja'e chupe g̃uarã ajépa la ñane retãme en defensa de nuestro idioma, nuestra, este, nuestra música, aretereíma ningo remba'apo pe ryepýpe ha heta aranduka avei rejapo diccionario ha mba'e rehejáva rehóvo hína ha ndovaléingo péicha ajépa oĩ pe indolencia, pe falta de empatía de la, de las autoridades nacionales de todos los ámbitos, ojoajúvamo ikatuha ni ikatu, ofalta pe voluntad política, pero este oĩ pe voluntad de la de parte de la sociedad ha oñeha'ã hikuái ahí lo mitã, upéva tome'ẽ ndéve mbarete ha jerovia avei mbo'ehára. Muchas gracias, aguyje ndéve che amigo. Chéngo heta amba'apo más de 35 años de investigación, léxico, Péva hína pe pueblo ñe'ẽ reheguáva, 50 tomos de diccionario aguereko oĩmbaitéma ikatu hag̃uáicha upéi ame'ẽ jey, adevolve, ame'ẽ jey al niño, a los jóvenes de las redes sociales, a los campesinos, a las organizaciones que están conmigo, a la gente adulta, opavavépe g̃uarã. Chuguikuéra ningo che aguerúkuri mucho recorrido en todo el Paraguay, el léxico, la lengua viva, el guaraní, ha upéva ja oĩmbaitéma oje editántema va'erã. Entonces umi diputado, senador-kuéra odeclaráramo upéva patrimonio del pueblo, no mío, sino quiero devolverles a ellos tanta solidaridad, tanto cariño hacia mí, dinero por dinero. Eso se va a utilizar para devolverles su lengua misma, su léxico vivo, sus palabras, su figurativo. Umía ja oĩmbaitéma ikatu hag̃uáicha aguerohe. Ha entonces las autoridades, o Itaipú, o Yasyretã, o lo que sea, ha'ekuéra por medio de la declaración de ese patrimonio se le devuelve a ellos de esta manera. Es mi sueño, es mi anhelo, es para la lengua guaraní, lengua oficial niko ko'ág̃a ñane retãme ha mba'éicha piko oikóta ñandehegui tesarái, omanóta ko ohóvo ñandehegui la lengua viva ha abuela omanóramo, mama omanóramo, ajépa ha ohóta hína pe pe guaraní vivo, pe léxico cotidiano utilitario jaguerekóva tanto amono'õva'ekue, ndaipotái ningo chendive oho upéva opytarei como otras grandes obras. 50 tomos. Aparte aguereko ya agotadas las obras en todos los medios de diario kuéra publicada durante 30 años avei upéva, en total aguereko 40 obras agotadas totalmente ikatuva'erã aguenohẽ. Entonces son en total 50 más 40, 90 obras que tengo que folclore vivo, cultura popular viva que quiero devolverle al pueblo aha mboyve. Ha oiméramo Ñandejára he'i che aservitaha chupe amo gotyomie, ha'e oikuaa pe ojapóva. Ha he'íramo che epyta nde ekoordina hag̃ua ko'ã mba'e ãva, SNT rupive, 35 año aiméva, aguenohẽta ko'ã mba'e ãva ha upekuévo con los tres poderes unidos ikatuva'erã jajapo upéva ñame'ẽ jey al pueblo. Umíva la che deseo la apytáramo con vida para celebrar la vida, amigo, hetaiteve mba'e ajapova'erã. Che ha'ese a todos los médicos muchas gracias ha upearã guarani médico osẽta hína, oĩmbáma, y a todos los abogados, mis alumnos de la Facultad de Derecho una ha opaeteape g̃uarã guarani jurídico ha upéi oĩ hay que formarle a los jóvenes del mañana que tienen todavía esperanza, fe el guarani político. Umíva con los fundamentos legales, filosóficos, científicos y antropológicos ya oĩmbaitéma sobre la base como un sustento de los principios, valores y virtudes éticos y morales. Péicha chéve g̃uarã jajapóta peteĩ desarrollo con la participación ciudadana, desarrollo social. Ãva ningo hi'ãnte chéve kuri ajapo ha Ñandejára oipotáramo ikatuva'erã apyta ajapopa hag̃ua. Claro que sí, mbo'ehára, mucha fuerza, vas a conseguir tus objetivos, vas a salir de esto, ya has salido también de situaciones, digamos, extremas, y aunque esta, como bien nos decía, es también un bastante desafiante, vas a salir y vas a seguir estando con nosotros, si así Dios, ¿verdad?, lo permite, y yo creo que sí lo va a permitir, porque sos una persona de un extraordinario valor, espíritu de lucha y de mucha solidaridad y de proximidad. Mboýpe piko nde eme'ẽ umi espacio eikuaaka umi ñande korochire jaikuaa'ỹva entérope pe espacio eme'ẽ ikatu hag̃uáicha ojekuaa chupekuéra ha ojekuaa la hembiapokue. Así que nde remerece ese ja'e chupe pe vibra positiva ajépa to pe boomerang-icha tou jey ndéve ha tanemopu'ã ha pe ave fénix-cha ajépa pe ne tanimbukuégui errevivi jey ajépa. Muchas gracias amigo, ha upekuévo kóa ko oportunidad ha'ese opaite umi mandu'áva cherehe peguarã aguyje. Muchas gracias. Umi evento ojapóva hikuái ape avei, gracias imandu'a haguére cherehe hikuái ha añetehápe 720 banco de datos upéva, 720 grupos musicales niko apromociona intensamente los 19 departamento ha upéi katu profesores de lengua guarani ha ojapóva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní para los profesores del interior ha IDELGUAD ojapóva para Asunción ha upéi 27 proyectos ojapóva umi grandes festivales de promoción de la María Escobar ojejapova'ekue película de todo umíva durante un año kai'uhápe ojejapóva ha ndajekejái de mi suerte lo mismo, Mino Gómez, los Triunfadores Carapegüeños y otros y otros más, discos de guenohẽ grandes proyectos para los militares, policía, ha promoción intensa ojejapóva en todo el país, pero gracias al canal, gracias a los locutores, más de 100 locutores en todo el país apreparaba chupekuéra ame'ẽ oportunidad campaña oĩva hikuái péicha entonces amba'e avajapo chéve g̃uarã ajapóvaicha chéve térã namog̃uahẽi hendápe, pero añeha'ã hasta el último momento de mi vida ningo umi fundamento umi ascribí, ascribí, ajapo, ajapo ahávo hína hasta que los últimos latidos digan, yo quiero decir que esto es rojo, blanco y azul, es la patria, jaluchárã umi mbohapy mba'e rehe. Gracias a los influencers oĩva hína en los cinco continentes ha'ekuéra chepytyvõva oñembohasáva todas las obras nuestras oñembohasáva hína en seis idiomas oficiales de la ONU con 170 promociones, canales. Muchas gracias al SLT, gracias a Alba Visión de los Estados Unidos, oĩva hikuái avei ha'ekuéra ombohasa ohóvo a todos los influencers de los cinco continentes. Oho hína ñande purahéi, ñane ñe'ẽpoty, ñane guarani completo ha hi'ãnte chéve apyta ajapopa hag̃ua umi mba'e umíva. Claro que sí, mbo'ehára. Epytáta, epytáta. Fe, fe, hay mucha fe y el acompañamiento de todo un pueblo y las oraciones, como vos decís. Así que, mbo'ehára, no sé si de repente querés mencionar la cuenta a donde uno puede enviar los aportes. Chéngo chamigo ndaikuaái che akãne niko. Heẽ, bueno, ikatu ág̃a. A lo único chemandu'áva che número de cédula ha'e 45 99 43 ha upéva avei ojepuru como alias. Ah, ya, ya. Itaú, Itaú. Itaú. Che réra upéva, pero ndaipóri otro banco. Sí, sí. Todo unificado. Eremi jey la nde cédula. 45 99 43. Eso, 45 99 43. Itaú. La cédula ha'éva upekuévo alias oje'e avei chupe ha che rérape Itaúpe. Nachemandu'avéima mba'e número pa la de cuenta. Perfecto, mbo'ehára. Fuerza kena. Adelante. Umi datos che irũ. Gracias. Ndéve, aguyje, a tu audiencia. Muchas gracias a todos los que están haciendo estos eventos, que se acuerdan de mí, los grupos musicales, los locutores, animadores. Gracias, gracias, chupekuéra. Aguyje nde mbo'ehára. Aguyje ahí, Miguel-pe ajépa. Ndaikuaái chépa ha'e opa opyta pépe térãpa. Che no che reja che año che kotýpe Nde reja nde año. Bueno, oĩva. Aguyje, este, te iporãite ha erekueráta hína, ehecháta hína mbo'ehára upéi ág̃a jajotopáne ág̃a ja neresãimbáma vove ajépa. Gracias por la fortaleza. Gracias, hasta siempre. Mbo'ehára Ramón Silva, realmente, gente hay que ayudarlo, acompañarlo, tiene un gran espíritu y se merece, ¿no?